Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom saib thiab kuv tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas nej sawv daws txhua leej txhua tus tseem tig lub sij hawm caij nyoog rov qab los mus koom nrog rau kuv mus li ib pliag tom ntej no thiab. Hnub no kuv ho npaj tau zaj dab neeg liaj vab ntu txuas ntxiv tom ntej no, yuav muab coj los mus tham ua kev lom zem, ua kev sib hem laug peb lub sij hawm caij nyoog mus li ib pliag txuas ntxiv. Mas zaj ntawm no kuj ho yuav tham txog dab tsov lub caij nyoog. Twb yog kuv xav muab peb Hmoob li keeb kwm li dab neeg coj los mus tham sib txuas ntu ua ntu zus mus rau lawm yav tom ntej. Yog li no kuv tus kheej los thiaj li xaiv ib tug ua tus los mus coj peb txoj hauv kev, kom peb sawv daws thiaj li yuav pom qab mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Yog hais tias kuv ho tsis muab xaiv coj los mus tham zoo li no, ntshe yuav ua rau peb sawv daws mloog nyuab nyuab. Tsis tas li ntawd xwb los kuv tus tham, ntshe kuv yuav muab tham ua rov qab rov quav ua rov ua rais, ntshe yuav ua rau peb sawv daws tsis nkag siab li. Es yog li no kuv thiaj li tau xaiv ib tug coj los mus coj, peb thiaj li yuav paub mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus hais tias zaj dab neeg ntawm no nws yog tshwm sim li cas los mus rau li cas. Mas nej cov mloog mloog lawm tej zaum nej kuj ho nkag siab thiab kuj ho txawj mloog tshaj kuv tus tham lawm thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws ib tsoom mloog los nej yuav qee nej lub sij hawm caij nyoog thaum pib los mus koom kuv kom txog rau thaum xaus dua thiab no na. Nyob rau ib lub sij hawm caij ntug txheej tshoj, txawm muaj ib lub zos Hmoob nyob rau ntawm ib lub pob tsuas loj loj thiab lub pob tsuas ntawd ntse ntse zuag zuag rau puag saud, ces lawv txawm muab tis npe hais tias lub zos Pham Hoos. Nws kuj nyob ze thiab nyob npuab rau ntawm ib lub roob pob tsuas loj thiab dav heev, ces lub roob pob tsuas ntawd los lawv kuj muab tis npe hu tias roob pob tsuas Pham Xeeb Pham Lais. Lub sij hawm caij ntug txheej tshoj thaum no, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv los nyob sib nphoo ntxuas rau ntawm lub zos Pham Hoos no, ntshe nws nyuam qhuav muaj coob txog li ntawm 10 tawm yim mus rau 20 tawm yim ntawd xwb. Mas nyob rau hauv lawv lub zos Pham Hoos no, lawv kuj txawm teeb tsa muaj ib tug txiv zos los ua tus thawj coj rau ntawm lawv lub zej zog ntawd, ces sawv daws muab hu ua tus toj xeem. Ua li cas nyob los muaj ib hmos, txawm cia li pom muaj ib tug kwv tij Hmoob txawv txawv kawg nkaus, lawv yeej tsis kheev pom ntsej muag dua li. Ces nws txawm cia li taug kev los mus hais rau tus tswv zos lawv tus toj xeem ntawd hais tias, Ob kwv tij, tam sim no peb tab tom khiav teb khiav chaw los mus txog rau ntawm nej no, yog li no mas xav los mus tis nruab tis ze nrog rau nej, thiab xav los mus thov nej me ntsis li khoom noj. Peb cov niam txiv zej tsoom los tshaib tshaib plab kawg nkaus, es yog li no ces peb los nrog nej nyob no li ob peb hnub peb so kom txaus txaus, es peb mam li mus nawb. Thaum los hais li no tag rau tus toj xeem, ces tus toj xeem txawm teb rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob kwv tij, tau kawg los mas, kav tsij los nyob ua kwv ua tij ntag thiaj li sov zej thiab sov zos, es los nyob no ces muaj dab tsi los peb mam li sib txib sib nthe xwb. Thaum nkawd sib sib tham li no tag, ua li cas txawm pom tus kwv tij Hmoob ntawd taug kev rov qab daws duam ploj ntais rau puag tom ntug zos lawm xwb. Tshuav ib lo lus uas tus toj xeem ntawd ho tsis tau nug hais tias, ua li lawv ho yog Hmoob dab Hmoob tsi thiab lawv ho los nyob rau qhov twg. Ces tam sim ntawd ua li cas nws txawm cia li tsim dheev hauv nruab dab ntub los no, ua cas txawm yog ib tag hmo tsaus ntuj nti, hnov kab npis coj laub kab zauv kab ziag mas quaj zig pes qees xwb. Thiaj xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias, Ab, ua li cas yuav ua ib tug npau suav phem tag npaum li no? Tsis lam hais tias lub teb chaws no ho muaj tim tswv xeeb teb xeeb chaw, luag ho dhau kev los mus rau ntawm peb lub zej lub zos no, es luag ho los thov kuv pob, los yog lub ntuj ho yuav phem es kuv lam ua npau suav phem li no xwb. Thaum xav xav li no tag ces txawm cia li rov qab pw tsaug zog lawm xwb. Cas tag kis ntawd ntuj kaj, hnov neeg mas qw ntsuag qees tim ncauj ke tuaj. Thaum no mas yeej hnov tus loj tus yau los yog tus hlob tus me, lawv mas yeej qw zom zaws hais tias, Au, ua li cas muaj ib tug hneev tsov loj ua luaj tsuj los txog rau tim ntug zos tim no. Thaum lawv tus toj xeem hnov li no ces nws thiaj li txawm tawm plaws tuaj mus nrog lawv saib no. Ua ciav tuaj txog rau tim no pom ib tug hneev tsov mas loj nkaus li cov tais vuam daj ntawd, tsuj mas ua rau av mas qawj qees thiab pob pes rhe rau tim ntug kev tuaj xwb. Thaum nws pom dheev li no, nws thiaj li txawm xav twj ywm rau hauv nws lub siab hais tias, ab, tsis lam hais tias yog muaj dab muaj tsov hla los rau ntawm peb lub zej lub zos no, ces ntshe nag hmo thiaj li los ua dab ntub npau suav rau kuv ntag pob. Nws thiaj txawm tau hais rau cov niam txiv zej tsoom sawv daws ntawd hais tias, nej sawv daws los tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai thiab. Tej zaum yog luag tsiv teb tsaws chaw los mus dhau ntawm peb lub teb chaws peb lub zej zog no xwb, ces luag thiaj li tau tsuj thiab yos los mus txog rau ntawm peb tej ntug zej ntug zos no. Es yog li no los nej sawv daws tsis txhob ceeb ceeb tsis txhob ntshai ntshai, thiab tsis txhob qw qw thiab, tsam ib ntsis ua rau luag ceeb thiab luag ntshai, ces thaum no peb haj yam nyob nyuaj na. Thaum hais li no tag rau sawv daws, mas sawv daws muab lawv tus tswv zos ntsia zom zaws xwb, ces sawv daws txawm cia li pib los mus ua tshais noj zom pes zaws, thiab npaj mus liaj mus teb tag dua lawm xwb. Ua li cas nyob los rau hnub ntawd, txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob hu ua Npliaj Xab no nws nyob rau nram qab zog, nws kuj mus tu tau ib co nyuj rau puag pem lub tshav nyuj, mas yeej tsis loj tsis dav npaum li cas, tab sis mas kuj muaj cov nyuj coob txog li ntawm 10 tawm tus mus rau 20 tus. Hnub ntawd ua li cas nws thiab nws ib tug me tub nkawd txawm mus saib nyuj rau puag pem tshav nyuj no. Thaum nkawd mus txog rau pem cuab cuab cov nyuj coj los mus noj ntsev tag nrho, ua li cas txawm tsis pom ib tug maum nyuj dawb kub ntev, xyov ua li cas ho tsis pom nws los. Ces nkawd ib txiv tub thiaj li txawm tau nrhiav luas loo rau qab tshav nyuj thiab qaum tshav nyuj. Ua li cas thaum nkawd nrhiav nrhiav mus txog ntua rau puag tom ib lub kwj ha, ces txawm pom nkawd tus maum nyuj dawb kub ntev tuag tib pob rau tom kwj ha, ntxim li yog nyuam qhuav tuag hmo uas nkawd mus nrhiav ntawd xwb. Saib kiag mus rau nram ib sab ncej qab no ua cas xyov yog dab tsi twb muab sab ncej qab ntawd noj tag lawm. Thaum no tus leej txiv thiaj mus ncig xyuas tsuag tsuag tus maum nyuj no, ua ciav pom ib tug hneev tsov mas loj heev li, mas ntxim yog tus tsov no yog tus tom tus maum nyuj tuag, ces nws noj tag ib sab ncej qab ces tsau nws lawm, nws thiaj li txawm khiav mus lawm ntag. Thaum tus leej txiv paub tseeb tseeb hais tias yog tus tsov no tom nws tus maum nyuj lawm ntag, tus leej txiv thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag ob peb tug nyuag ntoo coj los txog ntua, ces txawm muab txhos tsuag tsuag cawm kiag nws rab phom Hmoob rau ntawd ntag. Nws nkawd ib txiv tub thiaj li txawm tig sawb sim rov qab los mus tsev lawm. Hmo no ib hmos kaj ntug, mas tus leej txiv nws yeej xav twj ywm rau hauv nws lub siab hais tias yog tus tsov los yog tus tsiaj dab tsi tseem los mus rub tus maum nyuj puag nraum nws rab phom nraud thiab. Ces pom kev nws tuaj mus txog ces yeej yuav tsum paub xwb xwb hais tias yog tus tsiaj dab tsi ntag. Hnub ntawd pom kev ces nws thiaj li txawm mus hais nws ib tug kwv nyob rau tom ntug zos, kom nws cia li nrog tus leej txiv tuaj mus saib, seb tus tsov los yog tus tsiaj dab tsi tom nws tus maum nyuj rau puag nraud es nws tau muab rab phom cawm lawm, tuaj mus saib saib zoo li cas ntag no na. Nkawd ib kwv tij thiaj li txawm noj tshais tsuag tsuag ntim kiag tau ib leeg ib nyuag pob mov txaus nkaus noj su, ces nkawd thiaj li txawm rau siab ntso rov qab tuaj mus rau puag pem tshav nyuj no. Thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau ntawm tus maum nyuj no ua li cas qhov twg los qhov nphob xwb xuav, tsis pom tus tsov ntawd yuav rov qab los mus rub noj tus maum nyuj ntawd lawm. Ho tus kwv tij Hmoob ntawd rab phom los ua li cas yeej tsis txhais li thiab. Thaum no ces nws thiaj txawm yws yws hais tias, Npab, ua li cas nyuag ntsej muag tsov plab loj no tseem yuav tsis rov qab los noj lawm thiab ne? Kheev lam nws ho rov qab los noj no ces ntshe kuv rab niag phom no twb nrov dawg, ntshe nws twb khwb nkaus rau ntawm no lawm os. Ces ntshe wb tuaj txog ces ntshe wb twb tau muab nws luas tsuag tsuag ntawm no es coj mus noj, thiab nqa tej kaum coj mus muag rau Nyab Laj, nqa tej pob txha coj mus tsaws kob lawm ntag. Tab sis ua li cas cuag li nws muaj lub paub thiab ne yom. Thaum nws yws yws li no tag, ua cas tam sim ntawd txawm cia li muaj ib lub suab mas nqov nrov dawg rau puag tim roob tuaj, ua rau av mas qeeg nkaws thiab noog daj mas ceeb zom pes zaws xwb ntag. Thaum no tus kwv thiaj li txawm hais kiag rau tus tij laug uas yog tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob tij laug, koj sim mloog zoo zoo seb yog nyuj nqov los yog dab tsi nrov tiag, los yog av ho qeeg qhov twg tuaj. Nkawd ob leeg thiaj li txawm nres nrheev mloog twj ywm no, ua ciav txawm hnov nqov kiag ib suab nrov dawg rau puag tim dawm tuaj ntag. Thaum ntawd mloog kiag tau lub suab tseeb tseeb thiab paub zoo zoo hais tias, lub tid mas tsis yog nyuj nqov thiab tsis yog av qeeg lawm, lub tid ces txawm yog tsov nqov ntag. Thaum nkawd paub kiag li no mas ua rau nkawd ib ce mas sawv pob qav kaws zos pes zaws, xam maj ua rau ib ce mas xob pes vog plaub mas rov tag. Nkawd thiaj li txawm sib tham ceev ceev hais tias, Ub, zoo li no lawm ces wb cia li maj nrawm nroos rov qab es mus sab laj rau tej neeg zej zog thiab seb lawv puas pom qab nrog wb ua li cas. Nkawd ib txiv tub uas yog kwv tij thiab tij laug nkawd thiaj li txawm rau siab ntso khiav vij voog rov qab los mus tsev. Ces thaum los txog ces tus kwv tij Hmoob uas tus tswv nyuj ntawd thiaj li txawm ncaj qha mus hais rau tus tswv zos. Thaum mus txog ces thiaj li tau mus sab laj rau tus tswv zos hais tias, Ub, hais li no rau koj ua tswv zos na, tam sim no mas xyov yog muaj ib tug dab tsov loj heev li nyob qhov twg, nws los nyob rau ntawm peb lub teb chaws no lawm ces los tom peb cov nyuj cov twm. Hnub hmo ntawd nyuam qhuav tom kuv ib tug maum nyuj dawb kub yiag tuag rau puag pem kwj ha pem lawm. Ces kuv txawm mus pom, mas twb muab noj tag ib sab ntsag lawm na. Mas kuv muab kuv rab phom Hmoob coj mus caws rau no, ua li cas twb tau li ib hmos lawm, los ua li cas tus tsov ntawd yeej tsis kam rov qab los noj li. Thaum no tus tswv zos xav xav tag, ces tus tswv zos thiaj li txawm hais rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Ub, ua li no mas tub, yog hais tias koj twb mus ua li ntawd es tus tsov ho tsis los noj lawm no mas, tej zaum yog tus tsov ntawd muaj poj ntxoog lawm na. Mas yog li no ces koj cia li nqa ob peb lub qe coj mus cuab cov poj ntxoog ntawd ntag, kom cov poj ntxoog ntawd tsis txhob npas tau tus dab tsov ntawd, ces nws thiaj li los noj koj tus nyuj mas koj rab phom thiaj li yuav nrov na. Raws li tej laus hais ua ntu zus los mas kuv tsuas hnov li no thiab xwb. Thaum tus tswv zos hais li no tag rau tus kwv tij Hmoob ntawd, ces nws thiaj li txawm sawv tsees los txog ntua tom tsev no, mus saib kiag nram ze qaib no kuj muaj li peb plaub lub qe thiab. Txawm khaws tag nrho peb plaub lub qe ntawd rau hauv hnab, thiab nws thiaj li txawm rov qab mus hu kiag nws tus kwv kom nkawd cia li rov qab tuaj mus cuab phom rau puag nraum tus maum nyuj no ntag. Thaum nkawd tuaj txog ntua ces txawm rov qab muab ob rab phom Hmoob coj los mus caws kiag ua tib ntxaig, taw kiag ob lub hauv phom ncaj ncaj rau tom txoj kab tod ntag. Ces txawm muab nkawd peb plaub lub qe nkawd nqa tuaj ntawd, nqa ncaj qha coj mus cuab kiag rau puag tom ib lub roob pob zeb mas dav fo, coj cov qe mus txawb pawg lug dawb vog rau saud xwb ntag. Ces nkawd ob kwv tij thiaj txawm sawv tsees taug kev tig loo rov qab los mus tsev. Hmo no nkawd los pw ib hmos, nkawd yeej tsis nco qab yuav xav txog dab tsi li. Tos nco lub ntuj twb kaj twb pom kev huv lawm, nkawd thiaj li txawm rov qab tau ntim tsuag tsuag ib leeg ib qho nyuag mov, txawm cuab tib ntxo tuaj mus suav nkawd ob rab phom rau puag nraum tus maum nyuj. Ua li cas thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau nraum no, saib kiag ua cas ob rab phom twb txhais tag lawm. Saib kiag mus rau tom txoj kab uas tus tsov los los tod ntag, txawm pom tej nyuag nroj tsuag tod mas ua nws lov qaug pes coog npaum nkaus li dev sib tog thiab dev sib mos rau puag nram kwj ha lawm xwb. Nkawd thiaj li paub kiag hais tias, Ub, zaum no ntshe khw lawm ntag. Nkawd mam li daws tsuag tsuag nkawd rab phom, ces koj los muab koj rab ntim, kuv los muab kuv rab ntim khov kho. Ob leeg mam li taug qab ceev nrooj mus txog ntua rau nram kwj ha no. Ua cas tuaj pem no saib kiag mus rau nrad no, ub, tuag tib tug tsov mas loj nkaus tus txiv sam nyuj. Tes taw mas luaj tais vuam, taub hau mas luaj hub, ho pob ntseg mas luaj ntxuam tiag, qhov muag luaj khob ntag lauj. Thaum no mas nkawd yeej tsis tau luag txav ze li ntag na, vim tus tsov no loj heev li. Ces nkawd thiaj li txawm tau sib tham hais tias, Ub, zoo li no lawm ces, cia wb ncaj qha mus hais neeg zej zog kom lawv sawv daws tuaj coob ob peb leeg, es peb mam li tuaj hlais qhov twg zoo hlais zoo noj ces muab ev coj mus noj, qhov twg tsis zoo noj ces mam li cia nws nyob nws rau ntawd xwb tiag. Thaum nkawd sib tham tsuag tsuag li no tag, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm rov qab tig saub si los mus hais cov neeg zej zog. Thaum cov neeg zej zog tshuav li ob peb leeg nyob rau hauv zej hauv zos, lawv thiaj li txawm nrog nkawd rov qab ncaj qha tuaj mus muab tus tsov hlais tsuag tsuag, ces txawm muab cov nqaij ntshiv ev coj los mus noj thiab ev coj los mus qha, ho muab ib co pob txha ev coj los mus tsaws kob. Tshuav tej yam ev tsis tau ces nws kuj nyob nws rau ntawm chaw ntawd xwb. Ces ua cas hnub uas nkawd muab tus tsov ntawd tua tau, muab tua tuag li ntawd tag, thiab lawv ev cov nqaij coj los mus noj li no tag, ces hnub no tsaus ntuj, txawm rov qab pom tus kwv tij Hmoob hnub ib taug kev ncaj nraim los mus hais rau lawv tus tswv zos hais tias, Ub, ua li cas nej cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm lub zej lub zos no yuav siab phem ua luaj li? Peb twb los thov koj muaj txiaj muaj ntsig, koj twb tau lees lus rau peb, tab sis ua li cas koj ho tsis ua li nej cov lus hais no, es nej txawm cia li ho yuav tso nkawj tso daiv tuaj plev peb ib tug neeg tuag lawm. Mas yog li no mas peb yeej yuav tsis txaus siab ntag, yeej yuav tsum muaj ib pauj ib xwb mas thiaj tag nawb. Thaum hais li no tag lawm, ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm rov qab taug kev ncaj qha mus rau puag tom ntug zos lawm xwb. Ces tus tswv zos mam li tsim dheev hauv nruab dab ntub tuaj no, ua li cas yog ib tag hmo kab npis kab cob laub mas quaj zib pes qees, ua cas yog tsaus ntuj dub nciab xwb. Xav xav rau hauv lub siab hais tias, ab, ua li cas yuav lam ntau ib tug npau suav phem tag npaum li no ne? Tsis yog hais tias ob tug me nyuam ntawd tua tau tus tsov ntawd es ntshe yog lawv cov neeg lawm ntag pob. Thaum nws xav tau li no, mas ua rau nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas. Tag kis lub ntuj kaj ces nws thiaj li txawm hu sawv daws tuaj sib tham. Nws thiaj li txawm hais rau nws cov niam txiv zej tsoom ntawd hais tias, Ob, tam sim no mas muaj dab muaj tsov muaj dab muaj ntxoog luag los nyob rau peb teb chaws no lawm. Mas niaj hnub tam sim no cov uas los mus tom peb tej tsiaj tej txhu no, ces yeej yog dab tsov dab ntxoog xwb. Mas nyob li neb ib kwv tij tau caw phom rau ib tug tsov tuag ntawd, ces nag hmo kuj muaj ib tug los ua npau suav rau kuv hais tias, yog neb tau tua raug lawv ib tug neeg lawm, mas lawv yeej tsis txaus siab li ntag, mas lawv yeej yuav tsum yuav ib tug ib pauj ib xwb ntag mas thiaj li tag no na. Mas yog li no xav qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, kom tej poj niam me nyuam mus liaj mus teb, tej niam txiv mus liaj mus teb los ho txawj xyuam xim thiab saib xyuas tus kheej kom zoo. Tsis tas li ntawd xwb yuav ua dab tsi yuav tua tsiaj dab tsi los yuav tau xyuam xim ua tib zoo saib mam li tua nawb. Thaum hais li no tag rau nws cov niam txiv zej tsoom, lawv sawv daws thiaj li txawm teb zom zaws hais tias ua li, lawv mam li ua li nws hais ntag. Ua li cas nyob los mus tau li ob peb hnub tom qab ntawd, txawm muaj ib khub niam txiv nyuam qhuav los mus sib yuav tshiab tshiab. Tus tub ces hu ua Xab no ces lawv txawm muab hu ua niam Xab no xwb. Ces lub sij hawm caij ntug ntawd, tus tub kuj yog hais tias mus yos hav zoov hav tsuag lawm. Nyob los muaj ib hnub ces tus nyab thiaj li txawm hais rau tus niam pog hais tias, Ab niam, kuv los muaj ib plab niag me nyuam pom pom kawg nkaus thiab twb ze ze caij lawm. Ces yog li no, koj niag tub los tseem mus yos hav zoov lawm thiab, ces koj ua kuv luag tso es wb mus saib niam tais yawm txiv thiab dab laug lawv rau puag nraum lawv. Tsam ib ntsis ces kuv ho los so los nyob nruab hlis lawm ces ho yuav ntev tsis tau mus saib lawv thiab, ces kuj nco nco lawv thiab. Txawm hais li no rau tus niam pog tag, ces tus niam pog los kuj tsis teb dab tsi li thiab. Tus niam pog thiaj li txawm hais tau ib lo rau tus nyab hais tias, Ab me nyab, mus los mus xwb los mas, tam sim no los kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, ces mus tsuag tsuag los ib tsam koj ho los so lawm thiab ces ho tsis tau mus. Hnub ntawd nkawd thiaj li txawm tu khoom tsuag tsuag, ib niam pog nyab thiaj li txawm taug kev hla tuaj mus rau puag nraum tus dab laug thiab niam tais yawm txiv lawv lub zej lub zog. Tab sis txoj kev yuav hla tuaj mus rau puag nraum niam tais yawm txiv dab laug lawv lub zej zog los nws kuj yog ib txoj kev uas phom sij kawg nkaus li thiab. Tseem yuav tau hla tej hav zoov laus nuj txeeg mas ntsuab xiab thiab dub nciab nciab rau puag tim tej lawm thiab. Tuaj ntawm lawv lub zos ntawd tuaj mus rau puag nraum dab laug niam tais yawm txiv lub zos, ces kuj nqis kiag rau puag tim lawv lub zos tuaj taug ib lub nyuag kwj ha npuab ib sab niag taw tsua tuaj mus. Ces mam li tuaj nce ib lub roob hu roob Suam Yaj no, mam li ntxeev tuaj mus rau puag nraum niam tais thiab yawm txiv lawv dab laug lub zos, mas yuav siv sij hawm li ntawm ib tav su kev dua. Tab sis tus niam pog thiab tus nyab nkawd tuaj, ces tus nyab los muaj me nyuam thiab ces nkawd kuj mam mam tuaj, mas yuav yog siv sij hawm li ntawm ib hnub tsaus ntuj mas thiaj li tuaj txog. Thaum tus niam pog thiab tus nyab nkawd tuaj txog rau puag nram ib lub kwj ha tab tom yuav nce tuaj mus rau saum lub roob Suam Yaj no, ces ua cas tus nyab txawm cia li pib mob plab tsuj tsawv, yam li nws yuav yug me nyuam los yog yuav txog nws lub caij los so lawm ntag. Nws thiaj li txawm nroo rau nws niam pog hais tias, Ab niam, ua li cas kuv ho mob plab tsuj tsawv ne? Ces tus leej niam thiaj txawm hais rau tus nyab hais tias, Ua nyab, tsis lam hais tias koj yuav tuaj yug me nyuam rau yam kev yam ncua li no pob? Wb kav tsij maj nrawm nroos mus, yog tseem mus tau ces rau siab ntso mus kom txog rau nraum niam tais yawm txiv dab laug lawm na. Vim rau qhov tam sim no los kuj deb zej deb zog, yuav rov qab mus rau puag tim zej zog los deb tshaj mus rau nraum niam tais yawm txiv lawv lawm thiab. Thaum hais li no tag nrho xwb ces nkawd txawm rau siab ntso tuaj mus. Thaum nkawd tuaj mus txog kiag rau ntawm taw tauj uas pib nce tuaj mus rau saum roob Suam Yaj saum no, ces tus nyab txawm cia li pib mob plab nthawv nthav ces mob plab heev heev kawg nkaus, nkag tuaj tsis taus li lawm lauj. Thaum no tus niam pog thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau ib co nplooj tsawb, saib kiag mus rau tom ntug kev kuj muaj ib tsob niag faj khaum sawv siab ntshua rau puag saud, cov nreeg cag faj khaum los kuj zoo thiab. Tus niam pog thiaj li txawm ncaj qha muab cov nplooj tsawb ntawd coj mus pua tsuag tsuag rau tom tus niag nreeg faj khaum tod, ces txawm coj tus nyab coj mus pw kiag ib rau tod ntag. Tus niam pog zov zov ib nyuag pliag zog ua li cas tus nyab pheej ntswj nti luj luam daj luj luam rau ntawd tsis txawj yug tau me nyuam li. Ces tus niam pog ntshai tsam ib ntsis hnub ntawd tus nyab ho tsis tau yug me nyuam thiab, nws thiaj li txawm hais rau tus nyab hais tias, Me nyab, tam sim no koj mob plab koj mus tsis tau lawm. Yog li no ces cia kuv mus rau puag nraum niam tais thiab yawm txiv lawv lub zos, es cia kuv mus hais lawv sib pab tuaj kwv koj lawm xwb. Es koj nyob rau qhov no na, koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai, es koj nyob ntawm no tos kuv. Ces tus nyab los thiaj li txawm hais rau tus niam pog hais tias, Ua li los mas niam, tam sim no ces kuv mus tsis taus li lawm ntag. Yog li no ces koj khiav khiav mus hais niam tais yawm txiv dab laug lawv, kom lawv cia li sib pab tso li ob peb leeg txiv neej yawg tuaj muab kuv kwv mus lawm xwb mas kuv thiaj li mus tau. Thaum nkawd ib niam tub nyab sib tham tsuag tsuag tag li no, ces tus leej niam thiaj li txawm muab tus nyab tso tseg rau ntawm nreeg ntoo faj khaum ntawd. Tus leej niam thiaj li txawm ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag nraum niam tais yawm txiv dab laug lawv lub zej zog. Thaum ntawd ces lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo ntuj, tav nyas los yog tav caij li ntawm 3 moos tsaus ntuj lawm ntag. Ces kuj zoo rau qhov hais tias tshuav ib tug dab laug hlob nyob rau hauv tsev, thiab kuj tshuav cov kwv tij neej tsa nyob li ob peb leeg thiab. Tus dab laug thiaj li txawm mus thov tsuag tsuag cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv zej hauv zos hauv tau li ntawm plaub tsib leeg txiv neej. Lawv mam li sawb si rov qab tuaj kwv tus nyab rau puag nraum tsob ntoo faj khaum nraum no ntag. Ua li cas thaum lawv rau siab ntso tuaj txog ntua rau nraum no, lub hnub poob qho kiag, kab tsaus ntuj kab tua nas mas quaj zib pes qees xwb. Ua li cas tuaj txog no, pom ntshav mas liab ntshav tsuas lawm xwb lauj. Saib kiag rau ntawm tus nyab lub chaw ntawd ua cas tej nyuag ntshav mas lo nplooj tsawb zom pes zaws ho pom tej nyuag hnyuv tej nyuag nqaij mas pov pawg lug rau ntawd lawm xwb. Thaum no lawv sawv daws poob siab nthav xav twj ywm hais tias ntshe yog muaj teeb meem rau tus nyab lawm ntag. Lawv mam li ncig tsuag tsuag ib cheeb tsam ib puag ncig ntawd saib no ua ciav pom hneev tsov mas tsuj log laig tib co hneev tsov mas loj nkaus li tais ntim daj, loj nkaus li tais vuam daj xwb ntag. Thaum no lawv paub kiag hais tias, Ub, ntshe yog tsov los tom tus nyab no tuag lawm lauj. Mas ua rau lawv mas yeej tsis tau luag yuav quaj ib suab nrov, yeej tsis tau luag yuav hais ib lo lus nrov li. Sib ntxhi chis chaus ces txawm cia li rov qab khiav ntsiag to los mus tsev lawm xwb. Ces tag kis hnub tom qab lub ntuj kaj, mam li tso ob tug dab laug khiav mus hais tus yawm yij thiab mus qhia rau tus yawm yij lawv rau puag tim lawv lub zos. Thaum mus txog ces tus yawm yij twb ho mus yos hav zoov los txog rau hauv tsev lawm thiab. Ces ob tug dab laug thiaj li txawm mus qhia rau tus yawm yij hais tias, Ub, yawm yij lauj, koj mus yos hav zoov lawm ces niam thiab nyab nkawd tuaj saib peb no, tab sis mas nkawd tuaj txog rau puag tim kev tid, ces koj niag poj niam txawm cia li tuaj mob plab yug me nyuam rau puag tim kev tid. Yog li no ces niam pog txawm cia li muab nws tso rau puag tim ib nroog ntoo faj khaum. Ces niam pog tuaj raws peb cov dab laug nyob rau nraum zos kom peb mam li tuaj kwv nws no, tab sis peb tuaj qeeb sij hawm caij nyoog tuaj tsis ncav. Peb tuaj txog ces xyov dab tsov twb los muab tom thaum twg twb tuag twb tsis pom lub cev lawm. Tsuas pom dab tsov mas muab noj ua nws ntuag ntshav mas liab pes vog liab ntsha tsuas rau ntawm cov nplooj tsawb. Tej nyuag plab hnyuv tej nyuag nqaij ntshiv mas los zom zaws rau ntawm tej cag ntoo xwb. Thaum hais li no tag nrho, ua rau tus yawm yij mas kua muag poob dawb vog thiab yeej tu siab chim siab heev, tab sis mas tsis pom qab ua zaj twg, tsuas tau hais tias zaum quaj vos vws rau ntawm ntug cub lawm xwb. Ces tam sim ntawd ces kuj zoo rau qhov hais tias liaj vab tab tom ho ncig teb ncig chaw tuaj mus txog rau hauv lawv lub zos Pham Hoos hauv. Ces nws ho los mus thov tsev so ncaj rau ntawm yim kwv tij Hmoob no thiab. Thaum nws los txog tseem pom lawv mas sib tham zom pes zaws, nws thiaj li txawm los mus thov tsev so rau ntawm lawv no. Lawv los kuj yeej muaj lub siab dawb siab loj siab dav thiab, thiaj li txais tos nws zoo zoo kawg nkaus li. Ces thaum liaj vab nkag los mus zaum rau hauv tsev, Ua cas nws saib mus rau nram qab cub mas pom ib tug me tub nrad mas quaj vawm vwm xwb. Nws thiaj li txawm nug rau ob tug dab laug ntawd hais tias, Ob, ob tug me tub, yog muaj li cas rau neb tus kwv los yog tus tij nrad ua li cas nws ho quaj ua luaj li? Es nej muaj teeb meem sib cav sib ntaus sib ceg dab tsi ua li cas ho tsis ua tib zoo hais no? Sim muab piav qhia rau kuv soj, yog muaj li cas tiag? Ces ob tug dab laug ntawd thiaj li txawm teb rau Liaj Vab hais tias, Ob, tus txiv hlob, wb tsis yog nws kwv nws tij tab sis mas wb yog nws ob tug dab laug. Ces twb yog hais tias nws tus poj niam thiab nws niam nkawd tuaj mus saib peb rau puag sab nraum lub zos sab nraud no, tab sis nws tus poj niam muaj ib plab me nyuam. Ces thaum tuaj mus txog rau yam kev yam ncua ces txawm cia li mob plab yug me nyuam. Yog li no mus tsis taus ces tus leej niam muab tus nyab tso rau puag nraum ib tog kev nraud, ces xyov yog dab tsov los muab tus nyab tom tuag los xyov dab tsi muab tom tuag lawm. Yeej tsis pom lub cev li, tsuas pom ntshav mas liab ntshav tsuas, thiab tej nyuag nqaij tej nyuag hnyuv ntawd mas pov pawg lug rau ntawm tej av xwb. Ces wb tuaj qhia rau yawm yij, es yawm yij thiaj li quaj quaj li no xwb os. Ces thaum Liaj Vab hnov cov lus li no tag nrho xwb, Liaj Vab thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ob, muaj li ntawm neb puas yog? Ua li no tsis txhob ntshai, kuv twb tuaj txog lawm. Kuv mam li pab nej, txawm yog hais tias kuv yuav tsa tsis tau nej tus neeg sawv lawm los kuv mam li pab mus tua kom tau tus tsov ntawd ntag. Kuv yeej yog tuaj pab teb thiab pab chaw, tuaj kho teb kho chaw xwb. Yog li no ces tag kis sawv ntxov cuab tib ntxov na, es nej mus rho kom tau ib co nqeeb ntau tsawv coj los rau kuv, thiab mus nrhiav kom tau ib ce tsoos coj los rau kuv nawb, nrhiav kom tau ib lub koos mom Hmoob coj los rau kuv thiab, ces kuv mam li pab rau nej. Thaum Liaj Vab hais li no tag xwb, ces tag kis lub ntuj kaj, tus me tub Hmoob ntawd thiaj li txawm mus rho tsuag tsuag tau ib nra nqeeb hnyav ncawv ev coj los mus tso nrov poog rau ntawm qhov rooj, thiab mus nrhiav tsuag tsuag tau ib ce tsoos laus, ib ce khaub ncaws Hmoob ntag, coj los mus rau Liaj Vab tus kheej ntag no na. Liaj Vab thiaj li txawm muab cov nqeeb ntawd qhaib tsuag tsuag tau ib tug muaj zeej loj nkaus li tus tib neeg no ntag. Ces nws txawm muab cov khaub ncaws ntawd coj los mus kho tsuag tsuag rau tus muaj zeej nqeeb ntawd, muab kiag lub koos mom coj los mus ntoo rau tus muaj zeej ntawd ntag. Nws thiaj li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob no ua cas tus muaj zeej ntawd txawm sawv tsees ntag, yam li ib tug neeg rhais ruam mus kev ntag no na. Tab sis mas tus nyuag muaj zeej ntawd yuav tsis mus kev li tus tib neeg, vim rau qhov nws yog tus nqeeb xwb ces nws mus kev tus niag txhav nroj txhav nrees li xwb. Ces thaum no nws thiaj li txawm hais kiag rau lawv hais tias, Ua li nyob rau hauv nej zos no nej puas muaj phom thiab? Yog hais tias nej muaj no ces kuv xav qiv ib rab mus rau kuv siv. Ces tam sim ntawd ib tug kwv tij Hmoob thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, kuv muaj kawg txiv hlob. Phom zoo mas kuv tsis muaj tab sis cov nyuag phom Hmoob dog dig xwb kuv muaj. Ces thaum ntawd tus kwv tij ntawd thiaj li txawm mus nqa kiag tau ib rab nyuag phom Hmoob coj tuaj rau Liaj Vab ntag. Liaj Vab thiaj li txawm hais rau lawv hais tias, Ua li no na, nej txoj kev no mas hais rau nej ob lub zos no, ces hmo no mas kuv yuav tsis pub nej leej twg tuaj mus hla txoj kev no ntxiv li lawm. Yog li no mas tag kis lub ntuj kaj kuv mam li rov qab los nawb. Kuv los txog muaj li cas los kuv mam li los qhia rau nej. Thaum Liaj Vab hais li no tag xwb, ces Liaj Vab thiaj li txawm kwv tus muaj zeej uas nws qhaib tau ntawd ncaj qha taug kev sawv sim tuaj mus rau puag tim tsob ntoo faj khaum tim tsov tom tus nyab tim no lawm ntag. Thaum Liaj Vab tuaj mus txog ntua rau ntawm hauv paus faj khaum, mas tsw nyoos ntxiag ib cheeb tsam ib puag ncig ntawd mas yoov mas ya li les xwb. Liaj Vab thiaj li txawm coj tus muaj zeej ntawd coj tuaj txhos kiag ntseg ntsees rau ntawm ib sab ntoo ntawd, txheev kiag ib zaj khawv koob rau ntag. Tam sim ntawd txawm pom tus muaj zeej mas tig rau pem tig rau nrad, thiab yeej ua hauj lwm fab pes fo npaum nkaus li yog ib tug tib neeg no ntag no na. Thaum no Liaj Vab thiaj li txawm nce ceev ceev mus rau saum tsob faj khaum saud, txawm mus zaum ntua rau saud, txheev kiag ib zaj khawv koob los zais nws tus ntsuj thiab zais nws lub cev tag nrho xwb. Ces nws txawm txheev kiag ib zaj khawv koob ua neeg sib tham nrov li loos rau hauv qab ntoo tuaj lawm ntag, kom tej dab tsov ntawd txhob paub es luag xav hais tias ntshe yog muaj neeg tuaj pw los yog tuaj nyob rau ntawm qhov chaw ntawd dua. Ua li cas thaum ntawd mas hnov suab neeg mas sib tham li li loos loos rau hauv qab ntoo tuaj, yam li yeej yog muaj ob tug neeg los mus zaum sib tham rau hauv ntag. Tib nyuag pliag zoj ntawd xwb, txawm hnov ib lub suab tsov nyuj laug mas nqov nrov dawg rau puag tim dawm puag tim roob dub tuaj xwb. Xam maj ua rau hav mas ntxhe ntws, noog daj mas ceeb ntsiag lawm ib nyuag pliag zog. Thaum ntawd ces pom tej nyuag nplooj lwg tej nyuag tog khaub tog tsuag mas poob zom pes zaws los. Liaj Vab ib ce mas tshee laim dais tab sis yeej tuav lub siab khov kho thiab tswj tus kheej tawv qhawv. Tib nyuag pliag zoj ntxiv xwb twb tsis tau ntev npaum li cas, txawm sim hnov lub suab tsov nyooj laug ntawd mas quaj thiab nyooj laws av qeeg nkaus los ze zus lawm ntag. Thaum no Liaj Vab haj yam ua khawv koob rau Liaj Vab ob lub niag suab uas zoo li neeg sib tham nrov li loos hauv qab ntoo hauv tham nrov zog tuaj lawm thiab. Tus tsov thiaj li txawm los kiag ze ze taug kev los ntag no na. Ces los txog ntua rau tom kev no saib kiag mus rau tom qab ntoo, ces pom Liaj Vab tus moj zeej mas nti fab pes fo yam li ib tug neeg uas nws tab tom ua hauj lwm dab tsi rau ntawd ntag. Ces tus tsov thiaj li txawm pliab kiag qis qis rau hauv av zoo li cov miv nyas nas uas yuav dhia tuaj mus mos tus moj zeej neeg tod ntag no na. Ces thaum ntawd ces Liaj Vab nyob rau saum tus ceg faj khaum saud, nws thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob los foob tsuag tsuag nws rab phom tag nrho. Nws thiaj li txawm rau ntua mus rau tus tsov ntawd lub nruab pliag. Thaum tus tsov ntawd tab tom pliab qis qis es yuav luag plhaws tuaj mus mos tus niag moj zeej neeg tod, Liaj Vab thiaj li txawm tua tib teg saud tuaj, ua rau av mas qeeg nkaws cig nplaim ib ntshuas xwb. Xam maj ua rau noog daj mas ceeb tsauj zom pes zaws rau puag nram kwj ha. Hnov tej nyuag noog daum dab laug mas ntsiag lawm ib nyuag pliag zoj, pom tog khaub tog tsuag mas poob zeeg tshaws los xwb. Tam sim ntawd ces txawm hnov ib lub suab mas dhia nrov vig voog rau puag nram kwj ha. Txawm hnov lub suab ntawd dhia mus ntsiag kiag rau nram kwj ha, hnov cia li ntsaj ntsaj nrad tuaj lawm xwb ntag no na. Ces Liaj Vab paub kiag hais tias, Ub, zaum no kuv tua raug lawm ntag, txawm yog tsis tuag los yeej sab tsawv lawm. Nws thiaj li txawm muab nws rab phom ntawd ntim tsuag tsuag tau khov kho. Ces txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob los mus tiv thaiv nws tus kheej tag nrho dua thiab. Nws thiaj li txawm nqis kiag saum ntoo saud los ua siab tawv qhawv caum kiag mus ntag no na. Thaum mus txog ntua rau pem no saib kiag mus rau nram kwj ha kawg nrad xwb ua li cas, tib tug tsov mas pw ntev nkaus li ib tug txiv sam nyuj nrad mas yeej tseem nroo nroo nrad tuaj no na. Hnov nyooj laws nyooj laws ib zaj nrad tuaj xwb ntag. Liaj Vab thiaj li txawm txheev tsuag tsuag khawv koob rau nws rab phom ntxiv, txawm tuaj pem no tsom kiag ncaj ncaj mus rau nruab tso uas yog ntawm nplooj pus ntawm qhov chaw tuag ntawd ntag. Thiaj li txawm nyem tib teg pem no tuaj npaum nkaus li ib lub npoo tawg pem no tuaj nrov ntwb pem no mus rau nrad, ua rau txim mas ya liab pes vog ho tawm ib ntshua nplaim nrad hauv phom nrad, yuav luag mus txog nram tus tsov ntag no na. Ces cov mos txwv txawm ya tuaj mus tib teg rau ntawm tus tsov nruab tso ntawd. Cov mos txwv los Liaj Vab txheev khawv koob rau thiab ces muaj ceem dhau li lawm. Xam maj tshab plaws rau tus tsov ntawd rau hauv av ua rau ntshav ces meem mias liab ploog ploog liab ntshav tsuas rau ntawm lub kwj ha ntawd xwb. Tus tsov thiaj li txawm ob peb txoom pwm, xam maj ua rau tej hav nplooj ntse tej hav tsawb ntawd mas lov nrov nqaj to xwb. Ib nyuag pliag zoj ces tus tsov mam li tshee tshee ko taw mam li tuag tib tug zooj nyoos. Tam sim ntawd thiab ua li cas txawm hnov ib co suab zoo li suab neeg mas qw hij huaj qw ntsho tsuam khiav. Liaj Vab thiaj li paub kiag hais tias cov no mas yog poj ntxoog lawm xwb. Tab sis nws tus kheej kuj xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias poj ntxoog yeej tsis muaj peev xwm yuav ua tau li cas lawm thiab. Zaum no twb muab tus txiv tsov no tua tuag lawm. Nws thiaj li txawm ncaj qha mus txog ntua ntawm tus tsov, rho kiag sab taw lauj los mus tib tsuj tus tsov lub caj qaum. Ib nyuag diaj no twb co tsis thoob tus tsov lub cev vim loj heev li. Thaum nws paub kiag tias tus tsov tuag li no lawm, Liaj Vab nws tus kheej thiaj li txawm taug kev ncaj qha los mus txog ntua rau puag tim lawv lub zos Pham Hoos no. Ces mam li rov qab los mus qhia rau cov niam txiv zej tsoom thiab los mus qhia rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Ub, me tub na, tam sim no ces kuv tua tau tus tsov tuag rau puag tim kwj ha tid lawm. Yog li no ces hais nej cov neeg zej zog sawv daws txhua leej txhua tus es nrog kuv mus hlais tus tsov tim ev coj los noj, thiab nqa tej pob txha coj los mus tsaws kob ntag. Thaum Liaj Vab hais li no tag rau tus kwv tij Hmoob, nws thiaj li txawm mus thov tsuag tsuag tau ib co txiv neej nyob rau hauv zej hauv zos hauv. Lawv txawm ncaj qha mus muab tus tsov tid hlais tsuag tsuag luam tsuag tsuag qhov twg yog nqaij ntshiv zoo noj, es coj los mus qha coj los mus noj ntag, thiab kuj nqa cov pob txha coj los mus tsaws kob tag tib si thiab. Es yog li no ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, nyob li zaj dab tsov lub caij nyoog, ces kuv tsuas muab tham tham coj los mus cheem tseg thiab tso tseg li no xwb. Tseem tshuav ntau tsav ntau yam txuas ntxiv tom ntej no, hais txog dab tsov lub caij nyoog tseem tshuav ntau zaj kawg nkaus li. Yog li no kuv mam li ho xaiv dua lwm lub sij hawm caij nyoog npaj npaj kom tau coj los mus tham pub rau peb mloog ntxiv thiab. Es yog li no ces zaj ntawm no kuv tsuas muab tham coj los mus tso tseg li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no, muaj qee tsav qee yam kuv muab tham yuam kev los nej sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab. Thiab thaum kawg no kuv kuj xav los mus thov rau nej ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, los yog peb ib tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais leej hlob los yog tus yau, yog hais tias nej leej twg ho nyiam mloog tej dab neeg zoo li no, thiab nej leej twg twb ho nkag los mus pom kuv tshooj ntawm no, twb koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus, tsis hais zaj no los yog txhua txhua zaj dab neeg, ces nej pab los mus nias subscribe pub rau kuv, thiab los mus nias like nias share, los mus nias lub tswb los yog lub kev leeb nyob rau sab tod thiab, los yog lus Nplog ces peb kuj hu hais tias nias tiv tas no. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom muaj lub siab dawb siab zoo, nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab yuav pab ua rau kuv thiab no na. Es muaj lus ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws, mam li sib ntsib dua.